Embazên, merheba, welato şîrin ra merheba. Şima zon tiya Darê Yenî ya, Darê Yenî. Ma hêtî Diyarbekir ra yenê. Ene pirdo newi, ene pird newi kotu kar û gure. Verê cû tiya ra pird çinê bi. O Darê Yenî. Welat ma Zazan. Welat Zazana, etiya ra vanê welat Zazana. Ene pirdê ke tiya ra rêyer kero kir, wertê bajar ra, wertê sukê Darê Yenî ra, dua ver uca ra ma şîn. Pirdo verîn ra, uca ra eştên o per, şînî Çolîg. Nika ene pird tiya ra rêyer kerdo, ma vanê kese. Ma Zazay vatên rêyer kero kese. Yanî qisa. Embazê, aşmê omnana verîn a. Aşmê Hezîran, aşma germ a. Hezîran, Temmuz, ê ra pê Tebax ben germ welatê ma. Bir mazîyer, dar mazîyer, dar loxbîyer. Koyê ma yê berz wenik monenê ama cîyer û deşt vaş beno pilax, wa beno germ. Ha, kera embazê pirdo verîn. Ha. Çem, awê ma. Aw iz pirdo em kohano. Serra. Abacê. Tiya ra Çolîg 17 kîlometre. 17 kîlometre. Pêro miletê ma ra zaf selam. Ma şên kom cey welat xwu vînca vînca, gam gam gêrenê. No welatê ra heskerdiş, no zonê ra heskerdiş lazim o, haca. Milet ra hes mekerî se, no welat ra hes mekerî se, mimkîn nîyo kar û xebat bikirî. Mimkîn nîyo, kar û xebatêkî zehmetê têde esta. Ew kar û xebatê ku ma tede bi îmkanê binê sifir de ma tede. Eger kî ma yeqîn, yanî, hanî von ya înanc. Erebî vonî yeqîn, Îranî vanê bawerî. Eger ma bawer nî kar mekerî se, ên rehet nîyo. Sego merdim binivîso, o qide nîyo. Sego merdim têne qal û qise bikir, no kar o qide yo kar nîyo ya. Ez tim vana, ma, maya verî, şar ma, maya verî top kerdê pêser. Türkçesi bizi bizden önce örgütlemişti arkadaşlar. Havalimanı Bingöl, Elazığ, Muş. Tabela de nuşto. Bena hol Zazon ra, hol Çewlîg û Xarpêt û Palîjon ra vonê bena hol. Holê hola sê her çî, holê rinda sê her çî, têne zon ma û şîrîn û kihon qedîmî de inî qalê vatê ona orîjînal estê. Zonê xwu qal û qise bikên. Bê zon, bê zagon, cuyeyîş beno cuyeyîşo xerîb, beno cuyeyîşê şar. Yani dilsiz, dilini konuşmayan, kültürünü yaşamayan bir birey, bir kişi, bir toplum kimliğini kaybediyor. Kimliği başkalaşır. Kimliğiyle yabancılaşan bir birey, kendi öz kimliğini kaybeden, dilini kaybeden bir birey toplumsal, kolektif hiçbir çalışmaya faydası olmaz. Bu kadar açık ve net. Önce dilimizi konuşalım, yazalım, çizelim, sahip çıkalım. Dilimizde slogan atalım, şarkı söyleyelim. Dilimizde ne yapıyorsak dilimizde yapalım. Duayı dilimizde yapalım. Hatta küfür etmeyi her dilde var. Onu da kendi dilimizde yapalım. Bu kadar açık ve net. Yaşasın Zaza halkı ve onun dili, kültürü, tarihi. Yaşasın halklarımızın özgür, eşit birliği. Kahrolsun her tür inkarcı yaklaşımlar ve ötekileştiren bütün yaklaşımlar. Evet, söylenecek söz çok, uzatmak istemiyorum. Bingöl Zazana'dır arkadaşlar. Zazana topraklarından saygılar, sevgiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarken bütün halkımızın, halklarımızın Hacılar Bayramı'nı kutluyor, tebrik ediyorum. Roşanê hecîyan, roşanê şima, roşanê pêro miletan û miletên ma yê ki ey ki yeqîn kenê, yanî bawer kenê, înan kenê, roşanê ênon ey şima pêron pîya bimbarek bo, xêr bo, şên bo, sêcîyê bo, embazê bo, roşanê xo bi zonê xo bimbarek kerê embazê.